Pam sydd wedi parcio yn agosach? Yn da, dwi'n mynd. Spot on, boys. Spot on. Oedd o reit turbulent ar rhai adegau, ti'n bo? Oedd y launch reit dodgy, cos o'n bach o crosswind, ar y gwynt di troi chdi bach fwy i'r de. Wedyn, nes i fyny, cynta eisi mewn am y launch, o'n i fyny syth. Nes i trio cadw i fyny, ond lle fod ti di bach yn gysting, ac o'n i cadw lift, so beth galla na i just hedio nôl am y landing zone. Ond in general, da ni'n ôl ar y daear yn saff. Fantastic.